alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي قائل: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadirin hadirat jamaah tarawih yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Sukkuru tenrigangka lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, narimaka ilalenna iye wenni mapitunna uleng Ramalang, pada engka siki napile Puang Allah Ta'ala. Jadi engkaki hadere tania nakarena asugiretta, tania nakarena awatangetta, tania nakarena pangkatta, tania nakarena acawekenna bolata, tapi nakarena napileki Puang Allah Ta'ala. Panulle kapang mega tau lebbi maega waramparanna naidi, lebbi makessing kendaraanna naidi, lebbi pore naidi, lebbi matanre pangka'na naidi, bahkan lebbi macawe bolana naidi, tapi de'na ripile ri Puang Allah Ta'ala, de'gaga hadere. Jadi tau engkae hadere ri lalenna iye onrongnge tania tau biasa. Alena sendiri Puang Allah Ta'ala rampe ri lalenna Akorangnge, surah Taubah ayat 8. Ibacangki denre makkedana, "Innama ya'muru masajidallah." Majeppu iya weddingnge roa-roasiwi masigi'na Puang Allah Ta'ala. Sungguhnya hanyalah orang-orang yang mampu memakmurkan masjid-masjidnya Allah. Iyami wedding roa-roasiwi masigi'na Puang Allah Ta'ala, yarega bolana Puang Allah Ta'ala, niga miro? Man amana billahi wal yaumil akhir. Iyanaritu tau engkae mateppe ri Puang Allah Ta'ala nennia esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makkebettuangngi makkeda, idi engkae ilaleng hadere ilalenna iye onrongnge, Puang Allah Ta'ala sendiri pauki makkeda, sininna tau engkae hadere iyanaritu tau mateppe. Tau mateppe iya. Luar biasa. Jadi narekko engka tau mallolisu lao ri masigi'e, tungke-tungke wettu jokka ri masigi'e, sabbi makkeda tau mateppe. Magi nakkadaki tu mateppe, nasaba joppangetta ri masigi'e persoalan de naitai mata. Nulle ko joppaki ri dare'e weddingngi piccang lempa otting rewe. Nulle ko joppaki ri pasae weddingngi piccakki balancang rewe. Nulle joppaki ri salo'e weddingngi tiwi baleng rewe. Tapi narekko joppaki ri masigi, aga ritiwi, aga ripuleang. Pakkita mata ulu de gaga naita. Jadi persoalan teppe'mi nengkaki hadir ri lalenna iye onrongnge. Risalai dua tellue weddingnge mahalangiki, temmaka ripojinna makkita-ita, terutama sinetron, tapi risalaina karena teppe. Temmaka nyamenna narekko tolleu-leu, ko to pura buka na tolleu, tapi risalaina karena teppe. Engkaki hadere tudang-tudang, yarega engkaki hadere melo papole pakkasiwiang uleng Ramalang, ditambaiki pemeng engkaki maringkalinga ceramah. Tania to tu sembarang maringkalinga ceramah, tania persoalan biasa. Engka-engka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam naddeppungi siba sahaba'na, naccarita Nabitta, nacceramah Nabitta, tappa engka kallolo mettang. Tappa tamatoi tudang ukur munrinna ro jamaah ero. Makkapuru linrona Nabitta. Naitai sahabat. Samanna mace'na Nabitta mitai. Sikomoro mabbicarana, mabbicarana, mabbicarana Nabitta, natangngai pemeng iro kalloloe tappa mecawe Nabitta. Iya makkedaka biasa ero sahabae, sininna tu kedo-kedona Nabitta naperhatikang, aja na makkada adanna, kedo-kedona, kapuru'na lagi denrona naperhatikang. Jadi pura pertemuangnge makkutana sahabae, "Surona Allah Ta'ala, uperhatikangngi renre magi nakapuru linrota mita ro kallolo bunge tama onnangngero." Kadai sahabatku, iyaro kallolonna tama wae, makalele ladde pappineddikku mitai. Magai ahli maksiat. Napuji ladde pegau adorakang. Saba itu narekko madoraka tauwe, ceddi tu dosa, ceddi tetti bolong. Jadi itu panrita-panrita, aga senna kasyaf, naita tu ero narekko pura mennau tauwe mabolong itu jarinna. Ko pura mabbelle tauwe mabolong itu timunna. Jadi narekko pura pegau dosa mabolong naitai Nabitta. Wih, janna tappana katona anak tama koro. Tapi masya Allah, na karena engkana tudang mattumaning pakessingi culenge'na aga napau Nabitta, cedde taccedde ilollorengi dosana ri Puang Allah Ta'ala, gangkanna sisenna melo icappu carame najellingi Nabitta, misalnya Nabitta mitai, wih, tappa macakka tappa. Jadi mendengarkan ceramah adalah merupakan majelis pengampunan dosa. Teppe mabbicara. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Mabbicara appalasiki, mappanasambungi Puang Allah Ta'ala wal yaumil akhir. Mateppe ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Pamagai joppangetta turu ri masigi'e, de'na tu joppa bawang. Tungke-tungke tasseddie jompa, jokka. Seddi dosa rilollokekki, seddi deceng iwerekki, nennia ripatarakkaki seddi derajat. Bilanni gere'na, siaga jompa'na ajeta lokka ri masigi. Engka nengka seddi sahaba malaporo ko Nabitta, "Eh, surona Allah Ta'ala, pantasangi anu matinulu ri masigi, apa magai de'gaga pallawangengi bolana pole ri masigi." Jadi, pantasang matinulu, idi mabela bolata. Akkeda Nabitta, "Eh, sahabatku, tapahangngi, muissemmo, iyaro narekko joppaki ri masigi, pede mega tu joppana, pede mega appalanna, tacceddi jokka aje, ceddi appalang, ceddi dosa, ceddi pangka." Itu ko sahabat e mengkalinga ada, mengkalinga adanna Nabitta, wah, bah, luar biasa tu, Pak, nampakko tu. Pada awalna meloi napalecce'i bolana macawe ri masigie, nakkeda nengkalingi Nabitta puada ero de'na jaji. Bahkan engka sahaba ero mengkalingingi maddeppe ko masigie, nassidekkangi tanana ri deppena masigie, alani surona Allah Ta'ala, pancaji tana masigi, meloka palecce bolaku mabela. Bahkan ero de'na sempa paleccei, eko joppa ri masigi mattawapo yolo. Maccenne yolo. Itegere. Luar biasa tu teppe'na sahabat. Jadi tania persoalan biasa ya, deng kaki hadere maddeppungeng Puang Allah Ta'ala sendiri patarenrekki. Jadi aja tapaja mallolesi ri masigi. Bahkan sininna tu batu-batu ilalauye, taneng-taneng ilalauye mancaji sabbi maneng. Sininna tehele yarega lantai onrong-onrong suju mancaji sabbi maneng matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iyanatu risunnakekki ko puraki massempajang lecce-lecceki, bara mega matu sabbitta matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Biasa ko sideppe tauwe, lecce siyaki ko tu, sisellei. Magai bara mancaji sabbi manengi matu. Persoalan hari kemudian. Iyana yang pertama naseng Puang Allah Ta'ala mulle roaki masigikku iyanaritu to mateppe'mi bawang. Pak narekko tania teppe' de' mametto nulle. Yang kedua, wa aqamas shalah. Tau weddingnge roaki masigikku iyanaritu tau engkae matinulu massempajang. Pak narekko tania passempajang aga tona lalo masigie. Jadi seddi tu tanra makkada passempajang mui seddie tau narekko irita ri masigie. Tuli joppa ri masigie. Pak biasa tu curigaki. Ko de' nengka ditai inge'ta ko masigie. Passempajang moki de' lakkenna ya, magai. De' ta nengka wita di tama tellu ko masigie. Harus curiga te padahal lero massempajang mui kasi. Tapi de' mi nengka rita tellu ko babanna masigie gangkanna curiga tau. Jadi moto sappareng laleng tidak curiga, pak de' nengka tu joppa ri masigi. Jadi passempajangnge itu. Dari yakin dan percaya idi engkae hadere massempajang manekki, pasti lolona ro pura massempajang tauwe. Wa ataz zakata, yang ketiga, iyanaritu to engkae matinulu pessui sekke'na. Jadi, iye tomi tu tauwe wedding perhatikangngi masigi e, perhatikangngi pembangunanna masigitta, iyanaritu to engkae matinulu massekke. De' nulle mappakko masigitta narekko bennengnge tania to engkae matinulu passekke, massidekka, pessui sesanna waramparanna, saba' mage napahang memeng makkada ri tujunna waramparang memeng engka appunna-punnanna tau laingnge, engka appunnanna masigi'e. Nappa niyakikki makkada, iyetu waramparang engkae yassidekkang, iyenaro sebenarnya appunnatta tongeng-tongeng. Biasa si engkalinga narampe ri gurutta makkada, tellumi tu yappunnangi tongeng-tongeng idi tauwe. Iyemi yanrewe nalao juku, iyemi pakewe naburu, iyemi riassumbangnge nakiappalang. Iyaro sesae belum tentu appunnatta. Dui engkae kantotta belum tentu appunnatta. Belum tentu. Ero sininna waramparatta ro ri bolata, de', belum tentu. Engka penne anti'ta, engka ranjang anti'ta, engka lemari anti, bahkan bene cantikta. Belum tentu to appunnatta, mate nale tauwe. Jadi, emiro. Jadi, manessani tu makkada narekko ipessui sekke'na, yassidekkangngi, patama ri masigi, iyaro appunnatta tongeng-tongeng ro. Wettunna mammiraja Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naitai keadaanna tau ilalenna suruga. Engka tau, aga sunna engka malaika de'na paja mabbangung, mabbangung. Engka to malaika pura si mabbangung, tudang sicado-cado, istirahat-istirahat. Ko Nabitta ko engka lelle naita nakkutana, "Ya Jibril, aga napigau tauwe? Di samping rajin bekerja, sementara yang lainnya kok pura si macam tudang si." Kada, "Wahai Muhammad, iyenaro aga senna malaika bangungengngi ummakmu matinulu'e massumbang ri lino." Tinulu'e massumbang. Iyaro de'na paja ibangungeng bolana iyaro aga senna istanana, de'to napaja massumbang, matinulu massumbang, matinulu massumbang. Iya tosi ro ko kasi sumbanganna pale'na ipatterukeng siko de' sileppasi. Jadi enaro yakketoro ko de'pa natepu bolata na to mate. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. To matinulu'e mi tu massidekka tuli engkae patama dui ri narekko engka lalo ro oto-oto di olona. Kan engka narampeng ri gurutta. Itu ko loi tama suruga tauwe, engka salo, salo kecantikan. Magi nengka salo ko kecantikan, pakkoni ripaccingi tauwe, pa de' tu gaga to bolo tama suruga. De' tu gaga to betti, de' tu gaga to keppang, de' tu gaga to matoa tama suruga. Engka nengka seddi nene-nene. Mangolo ko Nabitta, surona Allah Ta'ala wi, mittana sedding awas sempajang, mabolo linroku nataro sempajang. Suruga aga wonroi, Nabitta napoji to mabbonga-bonga. De'sa gaga naseng nene-nene tama suruga. Terri kecil nene-nene, ko ni percarana surona Allah Ta'ala rugi bawa aku massempajang. Bettuanna ada, matu ko loki tama suruga engka salo koro. Ekko nonnoki cemme koro salo, ekko tomatoa nene-nene tappa mancaji cantik. Mancaji anak dara. Ekko to betti, paja betti. Ko to bolong, paja bolong. Ko to congkang, paja ko congkang. Jadi ko isuroni pellu koro tappa menre mageretta manni pemeng. Idi mani bawang. Ko umpamanya purani pellu pale'na, tappa sumpaki menre, de'pa namancung inge'ta, curu siki pemeng mancung itu. Jadi, idi mani bawang. Ko pura siki curu na de'pa na umpo-umpo pilita, curu siki mompo ni, monto ni. Jadi idi mani koro. Okko purani curu mate, mageretta mani baca, lokkani koro yolona babanna suruga, engkana pong aju-kajung okkoro. Iyaro pong aju-kajungnge, iyaro daunna waju. Jadi ko purani lokka mpellung, lokka mani maddengke koro yawange, buanni wajue, langsung ni mabbaju, tamani suruga. Ini maddupa-rupa to. Engka to tau jokka mo maddengkeng mabuanna, tamani. Engka to monro mattaje maccene-cene, magi jadi nalo mabuang ide wajukku ya. Magi mane kade mabuang. Oh, mulle kapang mupoji pacinnai-nai wettunna ri lino. Aga pacinna-cinnai? Lalo bawang celengangnge ri olomu de, manaka pateppa-teppang, pacinnai-nai tokko matu ko seri monri na Puang Allah Ta'ala. Magani. Iyarega biasa to napakedo mi jari napa de'na yasa de'na lo, ya lo yasa de'na lo, de'na lo yasa de'na cedeng. Napatama bani jarinna. Lebbi pi mati pacinnennenna mati e. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro yang ketiga yang memakmurkan masjidnya, yang memperhatikan pembangunan masjid adalah orang-orang yang rajin mengeluarkan zakat. Di pabbennengnge kapang. Iye de aga senna pa, aga ajajingenna masigitta e tergantung pole ko idi tomani ampatue. Ekko tomani ampatue masseddi ai, de na marejjing. Nappani pole maga-maganna makessing masigitta idi mato. Okka siaga ni to lalo, wi, siaga na seddi pulona taung. Aga senna lalo ko mani ampatu ro manarana masigitta de mana maselle-selle, iya tadi masigi. Ini maksudnya carita. Jadi makessing masigi idi tarenre, majai masigitta idi mato. Maja caritata. Jadi, ipole ko mani idi. Aga mani caritangekki. Yang keempat, yang kerro aga senna wedding makmurkan masigi'na Puang Allah Ta'ala, walam yakhsya illallah. Tau de'e gaga ni tau sangadinna Puang Allah Ta'ala. Samanna napagguruki Puang Allah Ta'ala makkeda, idi sininna umma sellengnge, narekko meloki makka panitia, yang pertama tu mateppe. Pakko tu mateppe na menjadi panitia aja na. Koncona baca, dena keikhlasannya luar biasa. Yang kedua, to matinulu massempajang, pangka to tu panitia. Wah, majjello, majjello sisenna, tapi medde manengi. Yare engka masa panitia, dena engka nita masigi. Ipekko carana nisseng makkeda we, masolang itu kipase, lo si tambai kipa. Aro mate si lampue, lo si disellei. Ekko dena engka najoppa masigi e. Massempajang. Yang ketiga, tau engkae matinulu mattekke. Ekko tau panitia diakka menjadi panitia matinulu mattekke, assumbano, assumbano. Ekko kura-kura mi 3 juta, iya patambaiwi. Tegare, kessinna ko panitia na matinulu mattekke. Dan yang keempat, de gaga ni tau sangadinna Puang Allah Ta'ala, ini paling bahaya, ko panitia na de na mitau. Siaga egana masigi, biasa makkutana magi na mita ladde. Pekko carana, Ustaz? Nana ko genne si 30 juta, lari si panitia e. Nalariangngi duitna masigi e. Mama, 30 juta. Aja na makkeda 30 juta, biasa wangkalinga nenekku maccarita. Na, narekko joppa ko ri masigi e, engka akkattangenna masigi aja lalo mualai. Engka appolo-polongeng balo-balona aja lalo mualai, bahaya tu narekko anunna masigi muala. Itegere ko moto riolo. Akkattangenna na lagi masigi e, baju-bajunna masigi e, polo-polona mi balo-balo lebbi-lebbi senna aja mualai na. Tari buru ko. Masya Allah, ini dina 30 juta Muhammad. Bahkan dipakai dangkang aga, diputar, diputar, narai 15 bangun masigi deni gaga. Magai, de na mitau ri Puang Allah Ta'ala. Hai ma'asyiral muslimin yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye naonnangi limae, eppae. Nakatuju Puang Allah Ta'ala, "Ulaika asa ayyakunu minal muhtadin." Mammuare onnangi engke eppae, to mateppe'e, to matinulue massempajang, matinulue massekke, to degaga ni tau sangadinna Puang Allah Ta'ala, termasuk maneng tau mendapatkan apa tiroang pole ri Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, ritambai cedde menurut riwayat. Makkadero ko akkame i lino, ekko loni kame lino mapparentani Puang Allah Ta'ala. Parentani iyaro masigie mancaji kendaraan i matu. Jadi satu-satunya nanti bangunan di dunia ini yang tidak hancur pada hari kiamat adalah masjid. Diparentani Masjidil Haram. Eh, Masjidil Haram, luttu'no lao ri suruga. Aga naseng Masjidil Haram, de' kuelo luttu, narekko de'na luttu masjid, masjidna surona Puang Allah Ta'ala, Masjid Nabawi. Lokkasi malaika'e. Eh, Masjid Nabawi, luttu'no lao ri suruga. Akkada toi Masjid Nabawi, de' kuluttu i suruga narekko de'na luttu Masjidil Aqsa tama suruga. Jokkasi malaika ko Masjid Aqsa. Eh, Masjid Aqsa, luttu'no tama suruga. De' kuluttu narekko de'na luttu maneng masigi engkae ri lino. Joppa manenni termasuk niro kapang masigi'na mani ampatu. Jadi, we, mancaji kendaraan tu, aga na cerita narekko de'na mabello masigi tauwe, mabello maneng masigina tele, bali bolai. Ini masigina dulu, kessinna, ekko engka toni koro apa, aga senna, sopirita, engka ni Puang Imam, Puang Imam masih sopiri matu. Ih, jemmenna tak masigi nomor yang pas, tempat diri. Isuro manenni luttu aga naseng masigi'na Maniang Patu. De kuelo luttu narekko de gaga lurekku, de ulo lari kosong. Wah, niga ngareng lona napancaji lureng to aga senna masigi'na Maniang Patu. Iyaro mancaji loreng, iya lurenna masigi'e yang pertama to matinulu e mabbere jama. Tamani Puang Imang, alena pemimpin. Puang Imang matinulu mabbere jama, apa engka to tu Puang Imang. Iya pa nengka ko jumai. Bangsani matai, alhamdulillah, mapeddi kasi ajena doro-doro muncul ke masigi. Mamuari ello doang Puang Allah Ta'ala. Alena pimpin menjadi sopir matu. Yang kedua, ketua yang mengurus pembangunan masjid. Ero murusu we, maccenni tulili kasi lele-lele kalamanna nainreng masigi aga. Eko masigi mo naseng, dena magaga inreng apa. Mega mo jamaah wedding massumbang. Ero wi maccenni kasi pikku kasi carana wedding makessing na manyameng de jamaah e tama masigi, paro dicita mato. Yang kedua, yang ketiga, iyanaritu ya cakkaringngi. Nacakkari. Katotu biasa kada iyapa tanggungi istrina iyapa. Mancaji lureng toi matu. Yang keempat, iyanaritu tau matinulue massumbang. Iyana engkani matu kuro panitiata teppu maneng sumbaratta, becce 10 juta. Beddu 5 juta, cici 500 rupiah, di mitte topa. Sarang, sarang yang penting kau. Ada deh yang di 500 rupiah mitte yang pertama sih. Masya Allah. Yang kelima, iyanaritu tau matinulu mapparing di masigi. Engka to tu natama masigi, tappa sappa passerikie, ke passeringnge. Biasa yang kelima re gurutta, cicengngi massering ko masigie, 10 anak bidadari tajiki ko suruga. Ceddi kessi ripessu pole masigi, ceddi bidadari lalenna suruga. Jangan biarkan bidadari berserakan di masjid. Bersihkanlah masjid menjadi mahar bidadari nanti di dalam surga. Wah, subhanallah. Narimakkuannanaro bagaimana betul-betul kita memperhatikan masjid-masjid kita, karena masjid adalah merupakan salah satu jalan kita mendapatkan apa yang kita inginkan, apa yang dijanjikan oleh Allah, iyanaritu surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mamuare mabbarakka lo di mana napadangkaki perhatikan masjiditta, baik di pembangunanna makkutoparo apaccingenna, nasaba'ni naturungiki pammasena Puang Allah Ta'ala. Ada benarnya dari Allah, ada salahnya dari kami sebagai manusia biasa, tak luput dari kesalahan. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Wabarakatuh.